รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปีอาจมีภาพเสียงหรือดนตรีประกอบซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้นดูอาให้ห่างไกลจากโรคร้ายอัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะมินัลบารอซีวัลจุนูนีวัลจุซามีวะมินไซอิลอัสกอมโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากโรคด่างขาวความวิกลจริตโรคเรื้อนและจากความเจ็บป่วยที่เลวร้ายทั้งหลายอามีน Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi everyone, welcome back to English class. How are you today? Alhamdulillah, I'm fine, I'm good. And today we are going to continue our lesson, which is we're gonna do our review. So today we're gonna review a little bit about our grammar, which is about how one and how to. Do you remember? So let's go. So let's look at the first how, which is how one. Do you remember what we have learned? So how one, for this how, we use how to ask for the condition or quality of something, someone or someone. It means that this how we use this question to ask the quality or condition เป็นการถามว่าเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะ and for this how we have how is, how are, and how was. So what's the difference between these three how? Okay, so the first one is how is, how is, how are. Both how is and how are used for now. How is กับ how are เนี่ยเป็นการถามว่าเป็นอย่างไรนะคะสถานการณ์เราเป็นอย่างไรแต่ว่าใช้สำหรับ present นั่นเองนะคะใช้สำหรับ now. We use it for now. How is and how is and how are. For example, how are you? How is your mom? ต้องการจะรู้ว่าแม่ของเขาเป็นอย่างไรบ้างตัวของเขาเองเป็นอย่างไรบ้าง The question want to know the condition of you and your mom, something like that. And next, what about how was? How was is something past. You want to ask the quality or condition of something or of someone, it's past นะคะเป็นการถามว่าเป็นอย่างไรบ้างที่ผ่านมาแล้วเมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างเมื่อวานไปแข่งกีฬามาเป็นอย่างไรบ้างเมื่อวานไปทานข้าวมาเป็นอย่างไรบ้างเมื่อวานไปเที่ยวมาเป็นอย่างไรบ้าง How was? For example, how was your holiday? How was your holiday? นะคะวันหยุดที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง How was the class? นะคะห้องเรียนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะ This how first, the first how. Alright? Now, look at our second how to. This we learn about how, use how to ask for the way something is done. เป็นการถามคำถาม how โดยที่จะเป็นถามเพื่อเราอยากจะรู้ว่าสิ่งนั้นทำได้อย่างไรนะคะสิ่งนั้นทำให้เสร็จสิ้นได้อย่างไร The way something is done. For this how, we learn how do, how does, and how did นะคะมี how do, how does และก็ how did นั่นเอง Now look how นะคะ what difference between how do, how does, and how did. Okay, the first how is how do. How do, what does it mean? Yes, the question that we have to ask for now นะคะเป็นการถามคำถามปัจจุบันนั่นเองนะคะเราก็จะใช้คำว่า how do. Okay, and how do we have to use for the subject are I, you, we, they นะคะต้องประธานจะต้องเป็น I, you, we, they นั่นเองเวลาเราจะถามต้องเป็นถาม I, you, we, they. Okay, for example, how do you go to school? It means that how do you go to school? Something that you have done. Something that you have done is you go to school. That's how do. Okay.
how do they go to school? Okay, we can use they, we can use do, how do for they also. And the last one, how do I go to school? Okay, so the next how is about how does. What difference between how do and how does? Does also now, but when we want to ask he or she or it, so we will use how does. Okay, for example, how does she eat that soup? โอเคเขากินซุปนั้นไปได้อย่างไรนั่นเองนะคะ Okay, the next one, how did. Okay, the difference between how did and how does and how do. How did is past, something already happened. So we use how did. Okay? For example, how did you finish your homework yesterday? Okay, the key word here is yesterday because yesterday is the day before, it's past. So we have to use did. Okay? So now we have to like compare how one and how to. So we will see that how one is asking something for like condition or quality of something, and second how is about ask for the way something have done. Okay, how ที่หนึ่งเป็นการถามว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะสถานการณ์เหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างและ how ที่สองเป็นการถามว่าเป็นการถามว่าวิธีการหรือว่าหนทางในการทำสิ่งนั้นให้เสร็จสิ้นเนี่ยทำอย่างไร and we have how is. For the first how we have how is, how was, how are, and second how do, how does, and how did. Okay, so now this is your homework. Alright, open your book, page 26. So this is your homework. The question is you need to group the questions below correctly. So there are example. How is grandma? How did she do that thing? She do that. So we have a table, two tables here. So you need to group the table, which the first table is about question, about quality or condition, and the second table is about question about the way something is done. Okay, we just learned, alright? We just learned just now. Okay, so after you finish your homework, you have to send your homework into our classroom. Alright? Okay, everyone. So I think that's all for today. If you have any question, just ask me anytime. So hope you guys be safe. Okay, stay tuned and see you next time. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.